December sa pen Sweet December ci-in ah a khum, a nuam, a tawldam khuahun, maw taw, khuahun nuam mahmah a kizang hi in ah, biakna nei lote in zong nuam tak a zang ahi ve. Ko bang ka veng sung uah, ko veng bel veng lamdang khat in maw, veng siangtho khat in ah, hih bang dan khawng mah a nuam ngeingai e. No lamah om hiam ken thei lo maw. In ah, na kizem, mi nong kizem ngawp in ah, i lungsim khat bel hong no suaksak ahi ve. Tua manin ah Suangzang ah pastor ka sep lai in ah, pawlpi mite a hanthawn sei ka hiam cih leh, hih December sa pen a nuam lungdam hun ci-a i tetteh hi in ah, December 25 ni-in Jesu Khazih hong suak ciatciat cih a hun le nite man thei man lo thei, a hang i teptehna hi in ah. Tua manin ah Jesu hong suak sungin ah leitung i ngah lungdamna Pasian piak ahih manin ah, leiba kisik dah un ci ka hi ve. Halleluiah. Leiba hong dah hi hong a, puan manawng nik manawng a om lem maw, puan zuakten na sik lo ving kei hoih sa ing ei. Ang bai lo hi khol lo maw. Tu ciang lungdam kohna khat veve na inn sung pan bawng piang keh sang ve. Piak khet khat i lawm ing ual khat mah i diam khat pia kheh ci bang pan hamtang ing e. A hiam cih leh Pasian nung a tapa hong piakna pen lungdamna ci ahih manin ah maw, Jesu Khazih pen Honpa hong um pan i sante maw, ei sang Pasian lungdam zaw hi ve. Ei bel lungdam mah a kingen thei lo maw. A hang Pasian in a letsong hong piak i san pen aman lungdam hi ngei ci hi ve. A lungdam hi ve mah. Tua manin ah mi khat in letsong hong piakte a mai-ah deih lo ci ngei lo ing. Let khan photphot ing. Inn tun hamtang ing. Kei bang kei dan tua. Lungdamna tawh mi in hong it a hong piak khat pen deih kei ngei. Kilawm keng cih hawng tawh hih lo ing. Tua itna pen sang photphot ing. Tua ciang ahi sei leh i pawlpi sungah zongin, inn sungah zongin, i kilawmtatna munah, i kisolhna munah thusia a om lo sesei i ngah hanciam ding hi hang. Halleluiah. Ei lak panin ah, ei kiang panin ah thu a hoih lo a kipatna ahi lo ing. Tua hanciam ing. Tua hi leh ei lak panin ah, ei mimal khat tung panin ah na a lungdam huai thu khat peuhpeuh hanciam ding. Aw, hi in ah, hih lungdam pawi hun sung tengin ah khat le khat kisawl ding, khat le khat kilawmta ding, khat le khat mawhna kimaisak ding. Innkuan sungah zong tua lungdam sung teng kidawm ing e, thu ngen ing. Thu khat peuh kitelkhialh nam le zong beisak zia ing in ah, a nitak ciang a ngeina bang, zingsang ciang a zingsang a ngeina banga hanciam ing. Tua limte banga i om takteh i kianga mi pawlkhat in ah, aw, ziate in ah Jesu suak ei, ciang muh theih nang ahi ing hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hun paidan pen hun toino khat dan hi in ah, ang kei hong kinging bilbil ka hih manin maw. No na cih dan uh bel, na om dan uh bel ahi ziau khat in tua deuh in. Cincin tawh nidang a khoh sut bek a silh khai boih thawng. Jacket hong silh ning nung pian in ah ka lungkim ngial lo ve. Biakinn sung ei vang le Pasian nasemte a hun a toi a zong, a nginna i zong a khoh silh lamdang cih bang kei bang a ut kei. Kei hong tuni hi pen a sak sitset, December ni 1 ei a sak sitset cih mah ka silh ngei nai lo hi. Halleluiah. A man zah bel hong so kisoi lo ing maw. A sak sitset hi. Ya hun khat lai in ah Tonzang ah Khamtung Ngambup AG, Tonzang section pen section khat a kipsakna Sia Khai Suan makai in a pai kai ve vo. Tua le kipat cil ni hi in ah ko jacket hong puante nong tawh pai mang e. Sia Khai Suan pen a dam loh bang lo pen puan pen ai sitset hi kinken. Kho ai nak le necktie buling hi dian. Tua le ko pai khei khin in ah amah hong makai phei ciang a hong sam le in ah sia dang pai deh bo hong ci in ah hong bang ko zong lungbuai pian a bang hi tam maw ka ci uh leh. Tuni pen kipat cil ni hi in ah Pasian mite ei hong mu nuam a Tonzang khuazang teng a om hi in ah na puante uh kilaih khin ing, khoh nei lote in khoh silh, khoh neite in khoh silh, necktie nei lote in kawm un, vaihawm in khoh. Tuni a na puan hoih uh a hoih pen tawh tuni in biakinn luk ing hong ci mawk in ah kisawi leh ngeingai kai ve uh. A lamdang pi om sam lo ang maw. Khazih mai-ah i lungtang kihong sam ing, i neih i lamte zong kihong sam ing, i zi i tongte zong a kihong sam ing. A kilawm dan tua hi phot hen nan maw. Hai le tuni in ah Tua Jesu hong suak ding pen Tang Lai Siangtho sungah le Judahte tangthu sungah amah Jesu pen hong suak vat hi loin a tangthu a beisa tangthu sungah hong kipaisuk, i tangthu in ah Jesu Pasian, Pa Pasian hong kilak. Jesu hong kilakna pen i tangthu sung pan zong hi. Zo ngeina sung pan zong maw tangthu, Pasian tangthu hong kipanna om ahi ve. Tuni tu sun nuam lingleng ing. I thulung in ah Pasian pen i khang tangthu hong kikhelsak pa hi. Tua Jesu Khazih hangin ah Pasian in i nuntakna hong khelsak nuam hi. I zia i tong hong khelsak nuam hi a, i tangthu i luandan peuhpeuh, i ngeina a beisa hun pek a, dawimangpa khut sungah om nuntakna pen hong khelsak nuam in ah, a lianzaw, a vanglianzaw nuntakna hong pia nuam ahih manin, Pasian pen lam kawmkal pan hong paipak hi lo in ah, Judahte tangthu, i khang tangthu pan ah hong paisuk Pasian hi cih tuni in ah i phawk deih hang. Lai Siangtho bu khat hong sial dong e. Zephaniah a lian 3 a no 17. Tua Jesu Pasian itna in ah eite a thakin hong bawl hi ci. Topa na Pasian in note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak ding hi. Note tungah Topa lungdam ding a, ama itna tawh hong thak bawl ding hi. Note hangin Topa lungdamin la sa ding hi. I Lai Siangtho sialna Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian in i tangthu, i khang tangthu hong khelsak hi. Ei piangthak lel, ei Jesu Khazih nei lel hi lo in, kei bekin a Pasian na sem lel ing ci bang lel hi zei lo. Kuamah tek Pasian na i sem manin i u i nau i beh phung in hong phattuampih ing. Nang na pianthak leh a nau innkuan bek i phattuamna lo, na beh na phung i phattuamna a piangsak ing a, Pasian ngeelna lianpi tawh eite Jesu tawh hong kimusak hi. Tua manin ah Jesu in pianna tawh kisai a masan tawm i sut ing hi. Tuni bel naupang pian hi hang in ah, Jesu pen Jew mite in ah a lamet mahmah Messiah hi cih a kitelna hang a, Mate Lai Siangtho a patna sung tengah, Mate a lian 1, a no 1 pan 8, 9, 10 dong sialsuk leng, Topa Jesu i tangthu maw, hong pianna tangthu a khang ngui a sutsuk ahi ve. A tawpna Mary ah tun ahi ve. Tua Mary pana Jesu hong suak ma pekin ah khang thumna bang cianga Jesu tangthu hong paisuk ahi ve. Tu-in ah ai lametna ai omsak hiam cih leh, Judah mite in ah amau khang thu tawh na a semte uh hi. Maw, khang thu tawh Messiah kici pen Judah mite sung panin ah leitung honkhengpa, Judahte a honkhengpa, leitung honkhengpa Messiah a kici pen Judahte tangthu sung pan, ei Judah ngeina sung pan hong piang hi cih pen amau let cih pen a len cinten hi. Tua manin ah Mate in ah tua Judahte in ah Jesu a sanseih nangin ah Judahte i upna dan sungah hong kihel in ah Jesu pen Mate in ah Judah mite telseih le a sanseih in ah khang tangthu sung pan Jesu a suakna hong sutsuk hi. Tua khang tangthu pen, Judahte khang tangthu pen khen sum in ah kikhen in ah, khen khat, khang khat, khen khat i cih pen khang 14 ta pha hi. Khang thum in kikhen a, tanglai pupate hun maw, tanglai pupate hun, Abraham panin ah David khang dong, khang 14. Tua pen Jesu hong paisukna a tangthu a sasut hi hang hi. A nihna kumpite hun ci-in ah, David hong pai pan kipan, David ciang zawh ciangin ah kumpite ci-in ah, tu kumpite in ah Israel mite, Judah mite uk in ah kumpi hunte pen David panin ah Babylon a saltan ciang dong khang 14 hi. Tua ciangin ah a zomah tua kumpi hunte hong bei tak ciangin ah Kumpi citak a ding zo nawn lo in ah, thukhente cih bang a hat a zuan makai cih bangin ah tangpi hun, mipi hun ci-in ah hun thum Topa Jesu huhau tangthu a lutna sungah hun thum sungah amah hong lut hi. Tua leh hih khang tangthu tawh kisai mahte in ah Topa Jesu hong suakna kiptak le bultak a hong teptehna a hang tawm kikum lang hiam? Hihte sungah Pasian in khatna, a hang khatna, Pasian in deidan tuam nei lo hi cih hong laktel nuam ahih manin ah i khang tangthu sungah amah hong kihelsuk in ah, Pasian in a mite leitung deidan tuam nei lo hi ci. A kibangin hong mu hi ci. A kikimin hong itna kibang kim hi ci. Tua manin ute naute, Abraham Pasian a it zah khat in ah mi kizuak numei ngin lo Rahab zong it hi ci hi ve. Tu thute a kilah nang a Judahte tangthu sungah suk hi. Hih ka laibu pen tuni a ka muh pak hi in ah, iPad tang a ka tatin nuam mahmah e, kai zozo maw. Ka iPad tang hi, iPad nei nai lo ka hih manin ah, cincin dong bel pali bang nei tante maw. Topa itna huang sungah a paktat a ngin lo mawh nei mite zong in ah mun nei hi ci. Hih Pasian i hong upkhiatna, hong vaihawmna huang sungah a paktat a ngin lo mikhial mawh neite in zong mun nei ing hi ci. Tua manin ah Judah mite ngeina sungah a khang thu hong tuatsuk tak ciang, amau Judah mite in khang a tuat takte ei Zomite tawh kibang ahi ve. Numei kihelsak lo ve, numei khang sim lo. Ei zong Zomite tu bang, ei zong i Zomi i khung, i Zo sung panin ngaihsun leng maw, Pasian kihilna om ahi ve. Nung a kong laihawm Zo ngeina le Khristian nuntakna cih khat a deih lai na om leh, ken nei ing, lawmte khat, Lamka lamte khat, ka siate khat in sak hi in ah, i Zo ngeina sungah zong Pasian hong kihilna om hi. Judahte in ah tua bang khang a tuatte numei pasak lo e. Numei pasak lo. Ei zong Zomite in tapa nei lote inn mong hong kici zan hi hang maw. Inn mong hi hang hong kici zan in ah, numeite inn kiluahsak lo ahi ve. Ang cu lai ciang bel vai kihawm in ah Kawlte dan hong om in ah, a Kawlte dan hong te pen Pasian dan hong tung kituak ta bilbel in ah, Judahte khangsimna sungah numei kisim lo hi ci. A hangin ah Judah ngeina sungah numei a kisim lo hangin ah, Jesu Khazih khang, mahte khang hong kituatsuk ciangin ah numei nupi nga kihel hi ci. Tuate pen Jesu Khazih hong suak nang a a kizangte hi. A khatna kua kipa masa hiam cih leh, a pasal, a lawmpa i pa tawh a mawh Tamar a cih, Piancil 38 ah numei kizuak khat, a lawmpa i pa, a teekpa tawh suan le khak nei sung ahi. A tua zong pen Lai Siangtho in Jesu khang simna, Jesu khang kipatna lamah om ahi ve tua. Hong suaisuk lai tung ei. A nihna, a kizuak a paktat mahmah Rahab, suan le khak sung panin zong Jesu khang pai hi ci. Lamdang na sa uh hiam? Tuate pen Topa hong itna, kei hong itna i phawk deuhdeuh nang a tangthu sungah om hi na. Lai Siangtho i sial ciang tuate pawl kisial nuam lo ve, a patna lamte maw. Kong tua sung phawksak e, ka siasial le lamdang sa ka hih cianga. Tua ciang tua sungah a om hiam, tua pen Mate a lian 1, 1 pan, a no 1 pan sial leu cin a om ing hi. Tua ciangin ah Israel mite ahi lo Ruth maw, Ruth tangthu, Ruth tungtawnin ah Jesu Khazih khang David tungtawnin Boaz a zi pen Ruth in ah, tute tungtawn a paisuk, a paisuk David khang dongah a pai ahi ve. David suan le khakte paisuak in ah Joseph pianna paisuk. A thum a lina, David in ah a ngakap mangpa Uriah zi tawh a mawhpih Bethsaida, ei do? Bethsaida lo. Bathsheba. Bathsheba maw, tua tawh mi khat a mawhpih nu tungtawn a Jesu Khazih khang hong kihilh ahi ve, numei mah. Lamdang na sa uh hiam? David a mawhpih numei nu ahi ve. Tua tungtawn a Jesu Khazih khang kisutsuk ahi ve. Kizom uh ahi ve. A tawpna, Jesu pianna nungak siangtho Mary. Hihte et ciangin ah, hihte et ciangin ah, a kizuak mi hoih lo zong om, mi hoih zong om. A nam tuamtuam. David in a mawhpih nu tungtawn a zong a khang paisuk Jesu. A lamdang mahmah khat hi. Tua ahih manin ah Pasian in gupkhiatna a ngelna sungah mi khempeuh tungah itna a kilatsak nangin hih Mate a khatna, a patna tangthu sung pan i mu thei. Pasian in mi namkim tungtawnin ah Jesu pian nangin bawl in ah, Jesu pianna tangthu a kisut tak ciang numei kizuakte hong, kumpi inn sung hong pan kipansak in ah, ngamdang mi lutte hong tawh kizomsak in ah, tua bang pianna pen leitung mi bup huam ing a, Pasian gupkhiatna a piansak ahih manin tuni-in ute naute, Pasian kiang pan hong pai Pasian nuntakna le kha thu in ah, kua teng cih om peng in ah, a lunggulh teng hi cih tuni i phawk ding. Pasian nasem deuhte cih bang dan a, a kan deuhte Pasian it deuh cih zong om tuan lo. Jesu pen ka honpa hi ci-a a sang mite tungah Pasian tepna om hi cih tuni-in i tel nang, i tel ing ka deih hi. Tua Jesu hong suak pen leitung mi khempeuh a ding hi. En ve khat ciang ei a piangsak teng bek a sak hai le, tua piangsak nai lo teng a zong hong pai hi lai ahi ve. A nihna, Pasian in i khang tangthu hong khelsak hi. Tua manin ah hih bang dan a numei ngin a lo hong pan pai manin ah tangthu a tuamtuam hong khelsakna a kilatna hi. Mawhna tampi nei hangin ah hong itin a tapa Jesu Khazih hong pai. Jesu tungtawnin ah Pasian in i pianna tangthu i lim mel hong laih nuam ahih manin ah, a biang khang pan a paisuk, a paisuk, khang thumna dongin ah Jesu Khazih suahna tawh kisai a kizomin ah Lai Siangtho ah at tak ciangin Pasian in ngelna khat nei a at ahi hi. Tua manin ah Jesu bek in ah, Pasian bek mah in a itna tawh eite hong khel hi a, i tangthu hong khelsak hi. Mite in hong muhna lel tawh ei kikhelsak tuan lo hi hang. Mi khat in zu ne ne pa ci-a hong mu a, hong hopih hang nang kikhel tuan lo na hi ve. Tua bang a kikhel cih om tuan lo. Mi khat a ngin nautak ei, i kikup nging ngang kikhel hi tuan lo hi ve. Pasian itna i san leh tu-in eite hong khel bek hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ama itna in ah eite hong thaksuaksak hi ci. Mawh nei ni pen mawhna mai ci-in ah Pasian teptehsak hi. Jesu tungtawnin ah Satan tapa panin ah Pasian ta i suak hi, Jesu hangin. Sila dinmun panin ah inn luahza i ngah hi. Migilo ci-in ah mimawh paih mi Jesu i san ciangin ah midik, mi siangtho, thukhenna pan a suakta in hong kikoih hi. Leitawi, lei a kitawi den i nuntakna a beisa hun ah Jesu i muh man ah, lei a kitawi den nuntakna panin ah mite a huh zo zaw ing in ah Topa'n eite hong khel hi. Na kiangah lei hong tatawi mi om leh phunsan het lo ing. Okay, a huh hong pa Pasian koih ta maw ci i lungdam ko ing. Halleluiah. Inn lam bang pan dong huhna bangbang hong papai sei ahi ve. Vei khat ciang dong noksak kisa sei ahi. Tua bang hi lo. Nang pen Jesu tawh na kimuh man ah na tangthu pen leiba a ne nei pa, a maizum pa, tua kha bei ciang ka leiba ka loh zo tam maw a cici pa hi teh. Ahi hang Jesu tangthu sungah nong lut, i lut taktak a, Kha Siangtho makaihna sungah i om taktak ciang na theih loh kalin mite muanna hong ngahsak hi Topa'n. Halleluiah. I sang siam hi tua. Na theih loh kalin Pasian mite muanpa in hong koih simsei hi. Tua pen khel pen Pasian hi. A hauhna tawh hong khelna hi. Inn nei lote inn hong neisak hi. Kei bang inn lamah inn nei lo hi. Ang hi la inn nei hi. Pasian hang hi. Inn nei lote, gam a nei lote Pasian hong neisak hi. Mite it loh pa a kici pa pen Pasian it cihtakin kong it hi, hong ci a, tu tawh hong laih ahi ve. A beisa in ah Pasian it lote hi hang. Jesu tawh kizop man ah, Jesu tangthu hong lut man ah ci tawng hi. Ahi hangin ah Jesu i muh takteh mite it pa, Pasian it pa i hi. Jesu Khazih tawh kimu kha lo leng i tangthu hih hong a om kha mai lo thei maw? Koi hong tengah i om tam? Jesu tawh kimu lo hi leng i nasep zong kilamdang, kilamdang lai ngai ve. Koi tengah na i sem hiam, kuli hong pui pui pui, singawng pui at at tam maw, sei lo maw? Jesu tawh kimu lo kha hi leng singat ing, sum solo ing, kuli pua ing, leina bek sem ing, tu zong hi pai sei. Ahi hang Jesu tawh na kimuh tak ciangin ah na sem ing kim lai pen mawtaw hoih pente tawh pai sei. Halleluiah. Jesu hong khel mani ei tu ute na. Tuni-in biakinn ah pai ngak ka lawm nu tawh lian lian kong pau leh ei tun kikhawm ing mawtaw tawh pai song ci ci-in ah Pasian hoihna hi aw, ka lungsim ah ci an don lo ka hi ve. Hong khel ahi ve Pasian, ute naute. Hong khel ahi ve. Tua pen soi nuam mahmah ing. Pasian na ka sep lai taih khedap dong nei lo. Khuavawng dong nei sese lo. Second hand vive. Hi hong pan tun hi lai i tun cianga silh zawh lo om. A hang hiam cih leh Pasian hoihna in hong khel a, kuamah tek hiam? Inn lamah puan ak khat i leng haksa mah. Hi lai a numeite bang pen a hoih ci loin, nei nawn lo hi loin ah, puan nei lo hi loin ah, lamdang deuh seh cih leh nik kizuak, puan kizuak lei lel e. A hanga na lei loh sangin na lei mah thupha om zaw a, a lei zo lo sangin ah a lei zo pa Topa'n hong tepte hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. I suan i khak maw, i pu i pa khang pana Pasian nasem a, a ngui a, a paite om in, tute bel mi hamphate hiah, Cincinte bang hiah, inntek siapa, siapa pite bang, a pu khuasa disi, Tuiphum panpa, huhsia sem hi. Tuisun la khak ahih manin amau bel mi hamphate hi. Kuamah phakpak ni nawn lo, mi hamphate hi. A eite tuni-in ah i nu i pa koici-in zawngin Pasian na sem lo-in om kha hi mah taleh, tuni-in Jesu na muh manin ah, USA leitangah na tun manin ah, Pasian in i nuntakna, i tangthu hong khel hi ta hi. I pa khangah zu ne sa ne, lam ngui tawh bang tawh, biakna zo, dawi biakna kibia hi mah taleh, tuni-in Jesu Khazih tawh na kizop tak ciang na tangthu hong laih ahih manin ah, tuni-in hih biakinn sungah nang pen Pasian na sem, pawlpi upa sem, pawlpi ngah kizang, Pasian ingin a piakheh pan Topa'n i tangthu hong laihsak hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. A beisa uh in ah Satan innkuan ahi hang, ang tun tua Jesu Khazih hangin ah Pasian innkuanpihte na hi uh a, Pasian ngamluahte na hi uh hi. Pasian vantung mite zong na hi uh a, vantung ngam mi letmat a neite zong na hi uh hi. Zawmah suak kicing dikdek in hong at hi. A beisa un leitung mel i nei a, a hang tun Jesu Khazih hangin Khazih mel i nei hi ci. A beisa un i ngaihsutnate pen ci le sa dan hi in ah, sihna, bona, lungngimna, sinkhamna, ma tun zo lo, lungkia cih bang i om hangin ah, tuni-in Jesu Khazih kha in ah i lungtang sungah launa hong pia nawn lo in ah, na ip sungah sum om nawn lo phial zong Jesu Khazih tawh kip takah amah tawh kihokhawm a nong om nak leh, lungsim sungah Khazih lungsim Topa'n hong nguan ahih manin, lau fulhfulh cihte zong om nawn lo in ah, khamuang takin Topa tawh kiho in i om sei hi cih tuni-in a kisoi nuam hi hang. Pasian Jesu Khazih khang tangthu ah hong kilahna pen Pasian kamciam kip hi cih a kilahna hi ci. Pasian in Abraham tungah a ciam khempeuh pen, Pasian in Abraham tungah, leitungah tu bang tu na pi na suan na khak tu bang kipulak hi a kicih khempeuh pen, amah mihing hi lo ahih manin ah, a kamciam a um mi tengin ah Pasian tangtungsak hi ci. Pasian muang in ah ama kiangah hong huh in hong cih leh, aman hong huh in ah hong ciamsa tangtungsak in ah, Lai Siangtho sunga a kigelh thuciamna khempeuh Jesu a nei mi tengin ah tu thuciamna ei ingin Topa'n hong koihsak hi. A tawpna, hih tangthu tungtawnin ah i sut dingin ah i deih khat a i om cih leh, Pasian in na a sep teh ama hunin na sem hi ci. Eite ut ngop mangin zong hi tuan lo hi ci ve. Khangnote bang lawpi in ah, uk in ah, ang pawlpi sungah lut nuam a mah. Pawlpi dangte bang maw, Lai Siangtho sang kah zong om, tampi om. Panmun zong a deih tampi ki om ahi ve. Ahi hang maw, na pen Pasian a hun tawh a nget hi ci. Nang hun ing hi lai zong hi sei. Nang hun ing mun dang zong hi sei. Tu laitak zong hi sei. Tu zong a sawt pek ciang zong hi sei. Pasian in a hun tawh na sem hi cih tunin a pulak nuam hi hang. Pasian zia, Pasian hun i ngak loh takte kibuai thei hi ci. Tu hong lak hi ci. Pasian zia nei in ah, Pasian zia pen i ngak loh ciang buaina kingah thei hi. Pasian hong kamciamte i nuntak sunga a tung lo tampi tak om hi ci ve. I tu i ta khang a tung ing pawlkhat om hi ci ve. Ahi zongin Pasian in ama hunin na hong sem dinga, hoih a sak hun ciangin ah, tua hong kamciamte ei tungah ahi zongin, i suan a khakte tungah ahi zongin hong tangtungsak hi. Tua ahih manin ute naute, Pasian in tua hunte pen ei inga en hoih i sak mana Pasian kiang tuti do tuti hi sei, tua bang hi lo in ah, Pasian in ei ingin hun a sak hunin vai hong hawmsak hi cih tunin a pulak hi hang. A tawpna ka soi ka teci pan nop khat ah, tan 10 ka on in ah, ka on nangin ah Pasian kiang kiciam in ah, tan 10 nong onsak leh Pasian Lai Siangtho sang ka ing ci in ah, Ensing Tuiphum Lai Siangtho sang kipan form hong ten khin, a ngah, a ngah hi ta. Sponsor zong nei khin. A hang ka pa hong dam lo ahih manin hong nusia in ah, tu ciang hong lem leh lo in kah leh lo kai ve. Ang tua Pasian hong sapna hun khat pen hong tangtung lo in ah, tua zawh kumpi na ka sep zawh ciang hong tangtung leh in ah, Pasian na sem leh, vei khat ciang tu in kipia leng ci hong ei zong, Zangkong pan ciahto kik in ah Suangzang om leh ci zong haksatna tampi tuak. Tua ka ngaihsut teh koici bang ei zong Zangkong pan ciah nawn lo in om suak leng tuci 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 ngaihsun kai ve. Ahi hang maw, Pasian in i tup i sawmnate ei lemsak hun ah hong ci lo in, aman hun nei hi. Halleluiah. Aman hun nei, tu tawh eite hong paipih hi, ute naute. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu Khazih hangin Pasian in i khang tangthu hong la hi cih pen mangngilh lo ngiang. I khang tangthu hong la hi. Tunin Jesu Khazih sungah kiptak a na sem nuam i hih manin, tawh Jesu tawh kimu khin i hih manin, i tate in ah, le i tate khangah, i suan a khak khangah hong kilumlet leh, koici in kilumlet hiam? Tuni a ei thu-um mite i thungetna, Pasian tawh i kizopna tungah hong kinga hi cih tuni in i phawksak hi. I Pasian pen, tua Jesu hong pai pen, amah tawh kilawm ta na om leh na tangthu hong kilai hi. Amah tawh kiho in. Ai ci nge, kum 400 sung bang tangthu om lo a, maw, tawh Pasian hopihna om lo kum 400 sung khuazing hun pen Jesu hong pai tak ciangin, vantung mi in ah a hopih tak ciangin, Pasian le mite kihopih cilna ahih manin tuni in ah Jesu tawh kiho ni. Jesu hong paipa tawh tuni in i khang tangthu hong la ing pa tawh, nungakte nang na lawmpa in kua hiam Pasian hopih in, tua zong hong laihsak zo lai ing ei. Tangvalte nang ka zi in kua hiam upmawh thu a pia pek lo ing. Thu ngen ing, Topa kihilh leng, i innkuan i nuntakna i khang lampi hong paipih ing, i zi ahi i lawmpa pen Pasian in hong hilh nuam mahmah hi. Tu in dong Topa hopih ing hiang. Tua Jesu in bangkua hong lampha nuam a, amah i pianthak mite, amah i ngawm mite tawh Topa in tu bangkua hong lamthak ahih man, tu pen koi la pan thei ing. Tua Jesu tawh kikum khawm a i nuntak ing deih hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Khupno la ne nei na. Tua teng sak tawh ngei, Topa in minthanna ngah ta hen.